สบายดี baengh orn mienh muoz-doic. O, ih hnoi naaiv 12 hlaax 11 orqc. 12 hlaax 11. Liuz mbuo se cuotv รายการ Kamv Sai caux jienv Saeng Mingx orqc. Ih hnoi naaiv cuotv รายการ bun taux mienh muoz-doic muangx cuotv naaiv TV Iu-Mienh, ไลฟ์สด lai Facebook lai YouTube orqc, fungx faaux jiu zaangc aengx cuotv naaiv dienx taaih. Mbuo Iu-Mienh maaih camv-bung camv-louc ninh mbuo bun zinh bun nyaanh daaih ceix gong-daqv njaangh ndie, jaauv nyunc ndie. Ih hnoi mbuo se dorh daaih doqc mienh muoz nyei mbuox cuotv bun dongh ninh mbuo cuotv nyaanh nyei mienh muangx, caux jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev deic-bung ziouc dingh mbuo Iu-Mienh orqc. Liuz jiex mingh liuz gorqv buang waac ninh mbuo, jiex mingh liuz aengx gorngv taux dongh ninh mbuo jiex norm Bienh Hungh zipv jaauv nyunc naaiv liuz, dorh mingh gorqv aengx gorngv maaih camv nyungc orqc, ธรรมะ ndie. Jiex mingh liuz bun Kamv Sai gorngv bieqc รายการ. Baengh orn orqc, mbuo Iu-Mienh, 12 fingx Iu-Mienh, yiem go yiem fatv ih hnoi se ziangh hoc nongx orqc, kuv hnoi. Mbuo mienh nyei 12 hlaax 11 se ih hnoi. Yie se Kamv Sai, heuc Wuonh Zoih nor. Se daaih, da'yietv se daaih gorngv mbuo zoux norm miuc naaiv se daaih gorngv, da'yietv se daaih laengz zingh ninh mbuo guaaic lungh zaangc orqc, nyutc daaix mbuo se daaih laengz zingh ninh mbuo, ninh mbuo bun fin-jaa njiec daaih dorh jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh zoux ndo wuov norm Bienh Hungh lingh miuc. Naaiv se daaih aengx laengz zingh taux ndo wuov doqc dongh mienh orqc, maiv doqc dongh mienh gaax norm miuc ndo wuov mv maaih orqc. Se daaih aengx da'nyeic daaih naaiv laengz zingh taux ninh mbuo dauh dauh คณะกรรมการ, aengx taux laengz zingh taux ninh mbuo yiem naaic laangz ziouv mienh orqc, miuc se don njiec yiem naaic ndo wuov Namh Dorngv laangz orqc. Se daaih laengz zingh ninh mbuo laangz ziouv, laengz zingh taux ninh mbuo mienh gox mienh sai jaa nor haaix, laengz zingh yietc zungv ndo wuov mbuo Iu-Mienh yiem naaic ndo wuov Namh Dorngv laangz orqc. Ninh mbuo maaih jorm maaih namx nor haaix, ninh mbuo yiem naaic laangz fatv, ninh mbuo gauh gox, ninh mbuo gauh mangc, se daaih laengz zingh. Aengx laengz zingh taux mbuo 12 fingx Iu-Mienh gorngv ndo wuov gapv hnyouv, ndo wuov gapv saeng-eix daaih, gapv zinh gapv nyaanh daaih tengx, ndo wuov daaih zoux norm miuc la'gaax. Ih nzunc naaiv ih hnoi naaiv se gorngv taux mbuo Iu-Mienh mv nzunc naaiv jiex zipv orqc, jiex Bienh Hungh zipv jaauv mv kang nyunc naaiv nyei gorx-youz ninh mbuo maaih kuv cuotv fim cuotv eix, gapv hnyouv daaih. Mv gorngv yiem ndaaih nyuonh ndaaih kuv, mv gorngv yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Nyeic Guoqv orqc, ndo wuov yiem go yiem fatv ninh mbuo nyei maaih hnyouv gapv daaih tengx mbuo jiex mv kang Bienh Hungh zipv, jiex mv kang nyunc se daaih mbuox yie naaiv se dangh doqc bun gorx-youz mbuo muangx orqc. Naaiv da'yietv naaiv ตั้งแต่วันที่ 28 เดือน 12 2022 naaiv จากประเทศไทย orqc. Naaiv wuov, naaiv mbuo dorngx yiem naaiv สุโขทัย nor orqc. Da'yietv buonc naaiv se ndo wuov heuc Uv Yunh naaiv แซพาน bun duqv 1000 บาท. Da'nyeic naaiv ครอบครัว naaiv heuc Gauv Hin naaiv แซเติน naaiv bun duqv 200 บาท. Da'faam dauh naaiv heuc Uv Zou แซจาว orqc, ndo wuov bun duqv 300 บาท. Da'feix dauh naaiv heuc ndo wuov Jiem Linh naaiv แซฟง naaiv bun duqv 200 บาท. Da'hmz dauh naaiv heuc Nyingv Yaangh naaiv แซฟง bun duqv 500 บาท. Da'luoqc dauh naaiv Zaih Zoih naaiv แซเติน naaiv bun duqv ndo wuov 500 บาท. Da'cietv dauh naaiv Saan Nyaanh แซเติน naaiv bun duqv 300 บาท. Da'betv dauh naaiv heuc Nyinh Naix naaiv แซเติน naaiv bun duqv ndo wuov 300 บาท. Da'juov dauh naaiv heuc Zaanc Cing naaiv แซลี naaiv bun duqv 700 บาท. Da'ziepc dauh naaiv heuc Yienc Jiem แซเติน bun duqv 300 บาท. 11 dauh naaiv heuc Meix Liuz naaiv bun duqv 300 บาท. 12 dauh naaiv ndo wuov Jiem Hin แซฟง naaiv bun duqv 200 บาท. 13 dauh naaiv Liuz Jiem แซพาน naaiv bun duqv 200 บาท. 14 dauh naaiv heuc Yauh Kuon, Yauh Nyuonh fai, Yauh Nyuonh fai luov, Yauh Nyuonh แซจาว bun duqv 300 บาท. 15 dauh naaiv heuc Loz Sinx แซเติน naaiv bun duqv 200 บาท. 16 dauh naaiv heuc Loz Liemh แซเติน naaiv bun duqv 200 บาท. 17 dauh naaiv heuc Sux Jiem bun duqv 200 บาท. 18 dauh naaiv heuc ndo wuov Zaih Seng naaiv bun duqv 200 บาท orqc. Yietc zungv รวม duqv 1000 taux 100 บาท orqc naaiv. Naaiv bun njiec wuov jiex ninh mbuo, mbuo gauv wuov jiex. Naaiv ninh mbuo jiex Bienh Hungh zipv orqc, ziec kang nyunc jiex Bienh Hungh zipv naaiv. Aengx taux naaiv วันที่ 31 เดือน 12 naaiv, 2022 naaiv, yiem huaav Taiv-Guoqv orqc, ndo wuov Jaakv, ndo wuov Korng Laan naaiv deix naaiv. Ndo wuov yietv dauh naaiv ndo wuov heuc Ziouh Liemh se deix bun duqv 1000 mbaatv. Jiex nyeic dauh naaiv heuc Dorn Luongh se deix bun duqv ndo wuov 500 mbaatv. Jiex faam dauh naaiv heuc Faam Luongh se deix naaiv bun duqv ndo wuov 100 mbaatv orqc. Luonx duqv ndo wuov hapv jaqv nyaanh naaiv ndo wuov สะพานบุญ naaiv heuc Kaeqv Eix nor, fungx daaih naaiv dangc Ziouh Liouh naaiv ndo wuov 200 mbaatv orqc. Yiem ninh laangz heuc บ้านปา ndo wuov กลาง บ้านปากลาง จังหวัดน่าน naaiv. Aengx taux วันที่ 1 ndo wuov เดือน 1 ปี 2023 naaiv, naaiv สะพานบุญ naaiv heuc ndo wuov Kaeqv Orn, ndo wuov yiem บ้านห้วยทราย orqc, บ้านห้วยทราย บ้านห้วยทราย fungx njiec yiem naaiv บ้านห้วยทราย Jaakv Janx-Taiv deic-bung naaiv. Da'yietv buonc naaiv heuc ndo wuov Bungx Zanc Guangv, bun duqv 400 mbaatv. Jiex nyeic dauh naaiv heuc Dangc Jiem Seng naaiv, 400 mbaatv. Da'faam dauh naaiv heuc Dangc Wuonh Daqv naaiv, 200 mbaatv. Da'feix dauh naaiv Dangc Yauh Liouh naaiv, ndo wuov bun duqv 300 mbaatv. Da'hmz dauh naaiv heuc Dangc Kaeqv Liouh naaiv, bun duqv ndo wuov 100 mbaatv. Naaiv รวม duqv 1000 taux 400 mbaatv orqc, mv kang naaiv. Naaiv ninh mbuo daaih mv deix naaiv daaih ndo wuov jiex naaiv Bienh Hungh zipv jauv mv kang naaiv nyunc naaiv nzengc. Aengx taux naaiv วันที่ 1 เดือน 1 ปี 2023 naaiv Jaakv Taiv-Guoqv orqc. Jaakv Taiv-Guoqv orqc, ndo wuov สะพานบุญ naaiv heuc bun ndo wuov Jaakv bun สะพานบุญ Zanc Linh naaiv. Da'yietv buonc naaiv heuc ndo wuov Bienh Fuqv Waac naaiv, bun duqv 1000 taux 140 mbaatv orqc. Jiex nyeic dauh naaiv heuc Muangx Siouc Se Jaax, bun duqv 1000 mbaatv. Da'faam dauh naaiv Leiz Wuonh Fongc naaiv, bun duqv 200 mbaatv. Da'feix dauh naaiv heuc Leiz Naix Fei naaiv, bun duqv 200 taux ndo wuov 40 mbaatv. Da'hmz dauh naaiv heuc ndo wuov Yienc Fei Se Jaax, bun duqv 100 mbaatv. Da'luoqc dauh naaiv heuc Dangc Zanc Yienx Guangv naaiv, bun duqv 500 mbaatv. Da'cietv dauh naaiv heuc Faam Wangc naaiv Se Jaax, bun duqv 600 mbaatv. Da'betv dauh naaiv heuc Naix Yaangh Se Jaax naaiv, 500 mbaatv. Juov dauh naaiv Dangc Naix Fei naaiv, bun duqv 100 taux 20 mbaatv orqc. Naaiv รวม duqv ndo wuov 4000 taux 400 mbaatv. Aengx kang naaiv fatv nyei naaiv, วันที่ 2 วันที่ 21 เดือน 12 naaiv, สะพานบุญ จังหวัดลำปาง บ้านห้วยฮุก dauh Naix Fuqv taux Nyingh Hin Se Paan, bun duqv 2000 taux 50 mbaatv. Da'nyeic dauh naaiv heuc ndo wuov Cengx Hin Se Denx naaiv, bun duqv 500 mbaatv. Naaiv วันที่ 29 เดือน 12 2022 naaiv, naaiv da'yietv dauh naaiv ndo wuov heuc Baav Waac nor, Baac Waac naaiv, bun duqv 300,000 taux 20,000 gipv. Da'nyeic dauh naaiv heuc ndo wuov Gauv Waac naaiv, bun duqv 1000 mbaatv. Da'faam dauh naaiv heuc ndo wuov In Baeng naaiv, bun duqv ndo wuov 200,000 gipv. Da'feix dauh heuc Dutv Kuon, bun duqv 200,000 gipv. Da'hmz dauh naaiv heuc Jiem Fin naaiv, bun duqv ndo wuov 600,000 gipv. Da'luoqc dauh naaiv heuc ndo wuov Singx Hien naaiv, bun duqv ndo wuov 500 mbaatv. Da'cietv dauh naaiv heuc Faam nor, ndo wuov naaiv ninh laangz yiem heuc yiem ห้วยมะเขือ nor, bun duqv 1000 mbaatv. Deix naaiv ninh mbuo jiex naaiv Bienh Hungh zipv nzengc. Aengx mv kang naaiv ih hnoi kuv jaang daaih zipv daaih orqc, ndo wuov kuv jaang daaih zipv daaih ndo wuov yiem Taiv-Guoqv orqc. วันที่ 2 เดือน 1 naaiv ปี 2023 naaiv, ndo wuov Jaakv Taiv-Guoqv orqc. Da'yietv dauh naaiv heuc Dangc Manv Siouc nor, ninh laangz heuc yiem เชียงใหม่ nor, bun duqv 1000 mbaatv orqc. Da'nyeic dauh naaiv heuc Tengx Fuqv nor, Dangc Tengx Fuqv nor, ninh laangz yiem heuc บ้านผาตั้ง, bun duqv 1000 บาท รวมเป็น 2000. Kangv naaiv gaax jiex zipv jiex nyunc nor haaix orqc, daaih รวม naaic nzengc. Naaiv mv kang naaiv jaqv ndo wuov nyic guoqv orqc, ndo wuov jaqv Aa^me^li^gaa orqc, nyic guoqv orqc. Naaiv bun njiec naaiv Bienh Saeng Mingh orqc, ninh duqv zipv สะพานบุญ naaiv Bienh Saeng Mingh. Naaiv da'yietv dauh naaiv heuc Goiv Nyaanh, bun duqv 20 dollar. Da'nyeic dauh naaiv heuc Faam Hin, Sae Deix, Faam Hin naaiv Sae Paan, bun duqv ndo wuov 60 dollar. Da'faam dauh naaiv heuc Kaeqv Naamh, bun duqv 50 dollar. Da'feix dauh naaiv heuc So Naamh, bun duqv 50 dollar. Da'hmz dauh naaiv heuc Manv Orn, bun duqv 20 dollar. รวม yietc zungv duqv 200 dollar orqc. Mv kang naaiv jiex nyunc, jiex nyunc jiex naaiv Bienh Hungh zipv orqc, naaiv yiem ndo wuov, yiem ndo wuov Meigaa guoqv orqc. Yiem Meigaa. Aengx kang naaiv yiem, naaiv ndo wuov, naaiv yiem, mbuox yiem ndo wuov Janx-Laauv, Laauv guoqv orqc, yiem แขวงไชยบุรี. Daaih naaiv mbuo gaax gapv hnyouv jiex naaiv Bienh Hungh zipv orqc. Gapv duqv camv nyei, maaih taux 50 ndo wuov yietv buonc orqc. 51 buonc. Jiex kang Bienh Hungh zipv naaiv ninh mbuo gapv hnyouv gapv eix naaiv. Da'yietv dauh naaiv heuc, yiem Laauv guoqv, yiem แขวงไชยบุรี nor maah. Da'yietv buonc naaiv heuc ndo wuov Kham Sai Sae Jaa bun duqv 1 ล้าน gipv orqc. Naaiv da'nyeic dauh naaiv Gauv Mingx Sae Paan bun duqv 360,000 gipv. Da'faam dauh naaiv heuc Gauv Nyaanh Sae Jaaux naaiv bun duqv 340,000 lengh orqc, 345,678 gipv. Da'feix dauh naaiv heuc Ziou Dorngh orqc. Ziou Dorngh Sae Jaaux mbuoqv ndo wuov Naang Worn naaiv bun duqv 500,000 gipv. Da'hmz dauh heuc Gueih Feix naaiv Sae Deix bun duqv 100,000 gipv. Da'luoqc dauh naaiv heuc Saan Guangv Sae Fong naaiv bun duqv 366,000 gipv taux ndo wuov 999 gipv. Da'cietv dauh naaiv heuc Fuqv Hin taux Manv Fongc Sae Jaaux bun duqv ndo wuov 500,000 gipv. Da'betv dauh naaiv heuc Baac Jiuh Sae Paan bun duqv 200,000 gipv. Da'juov, ndo wuov da'juov dauh naaiv heuc Zanc Buv Sae Paan bun duqv 300,000 gipv. Da'ziepc dauh naaiv Feix Jiuh Sae Jaaux bun duqv nduoh saenx taux 60,000 gipv. Da'yietv dauh naaiv heuc Zaih Dorngh Sae Jaaux bun duqv 1 laanv gipv. 12 dauh Gauv Jiem Sae Jaaux bun duqv 200,000 gipv. 13 dauh naaiv Ciqv Suiv bun duqv 100,000 gipv. Da'feix dauh naaiv Fuqv Jeqv Sae Jaaux bun duqv 500,000 gipv. 15 dauh naaiv Meix Loqc naaiv yietc bun duqv 100,000 gipv. 16 dauh Kaeqv Ging bun duqv 100,000 gipv. 17 dauh naaiv heuc Naix Kaeqv bun duqv 100,000 gipv. 18 dauh naaiv heuc Wuonh Sienx taux Meix Fin naaiv, ndo wuov naaiv bun duqv 500,000 gipv. 19 dauh naaiv Saeng Jinh luov heuc Uv Siouc nor bun duqv 360,000, 360,000 gipv. 20 dauh naaiv heuc Sen Waanx Sae Deix bun duqv 260,000. 21 dauh naaiv Wuonh Yangx Sae Paan bun duqv 1 laanv gipv. Naaiv Uv Hin Sae Paan bun naaiv 200,000 gipv. 23 dauh Cengx Zoih Sae Deix bun duqv 200,000 gipv. 24 dauh naaiv heuc Ciqv Sing, Ciqv Sing naaiv mbuoqv ndo wuov Feix Yauz naaiv bun duqv 500,000 gipv. 25 dauh naaiv heuc Saan Weih Sae Jaaux naaiv bun duqv 200,000 gipv. 26 dauh naaiv heuc Wuonh Horh taux Muangx Yauz naaiv bun duqv 300,000 taux ndo wuov 369,000 gipv. 27 dauh Luoqc Fongc Sae Jaaux bun duqv 366,000 gipv. 28 dauh hnangv Luc Hin Sae Paan bun duqv 200,000 gipv. 29 dauh naaiv Fuqv Yauz Sae Jaaux bun duqv 200,000 gipv. 30 dauh naaiv Ciqv Hin Sae Paan bun duqv 260,000 gipv. 31 dauh Ndorqv Ndaeng Sae Jaaux bun duqv 200,000 gipv. 32 dauh naaiv Fuqv Nernh Sae Deix bun duqv 460,000 gipv. 33 dauh naaiv heuc Yunh Ceix taux Maiv naaiv bun duqv ndo wuov 600,000 gipv. feix dauh naaiv heuc Faam Mengh, bun duqv 50,000 gipv. 35 dauh Meix Kaeqv, naaiv bun duqv 50,000 gipv. 36 dauh naaiv heuc Gauv Jiem taux Tianc Nernh, naaiv bun duqv 200,000 gipv. 37 dauh naaiv Loz Zeqv Sae Jaaux, mbuoqv Kam Ndi, bun duqv 300,000 gipv. 38 dauh Kam Putv, mbuoqv Meix Zeqv, bun duqv 200,000 taux 48,000 gipv. 39 dauh Yunh Gitv, Meix Nyaanh, bun duqv 100,000 gipv. 40 dauh naaiv Yunh Joih taux Gauv Noiv, bun duqv 200,000 gipv. 41 dauh naaiv heuc Sai Jien taux mbuoqv taux Aenh Ziuh naaiv, bun duqv 200,000 gipv. 42 dauh naaiv heuc Yauh Horqc taux Naix En naaiv, daaih heuc Naix En naaiv lorqc, daaih bun duqv 100,000 gipv. 43 dauh heuc Ziouh Youh taux Faam Ging, Sae Jaaux, bun duqv 100,000 gipv. Jiex zipv naaiv orqc, ndo wuov naaiv, 44 dauh naaiv heuc Baauv Tim naaiv, bun duqv 1 laanv gipv. 45 dauh naaiv Sai Sanaqv naaiv, lo heuc Zaih Siouc nor, Zaih Siouc Sae Jaaux, taux ndo wuov Faam Fongc Sae Jaaux naaiv, bun duqv zuqv 100,000 gipv. 46 dauh naaiv heuc Tenc Muangx Gem Sae Paanx, bun duqv 100,000 gipv. Naaiv 47 dauh naaiv heuc Fuqv Gem, bun duqv 200,000 gipv. 48 dauh naaiv heuc Fuqv Daanh, bun duqv 200,000 gipv. 49 dauh naaiv heuc Meix Buv, bun duqv 200,000 gipv. 50 dauh naaiv heuc Cingx Buv, bun duqv 200,000 gipv. 51 dauh naaiv heuc Zanh Buv, bun duqv 100,000 gipv. Yietc zungv deix nyaanh naaiv luom duqv 16 laanv taux ndo wuov 546,000 taux 77 gipv orqc. Yietc zungv deix naaiv yiem Sainyabuli gorx-youz orqc, ndo wuov maaih kuv cuotv fim cuotv eix gapv hnyouv daaih ziec mv kang nyunc, ziec mv kang Bienh Hungh zipv naaiv. Yietc zungv gorx-youz nyei mbuox nor haaix se mbuo duqv doqc naaiv maaih deix gaax mv gaengh ndo wuov on daaih mborqv maaih deix ga'lang oix ndo wuov nor haaix fiev mbuox dorn haaix daaih la'gaax song daaih yiem ndo wuov wuov jiex บ้านน้ำต้อง wuov jiex คณะกรรมการ wuov jiex saeng-waac saeng-fiem njiec mbuo wuov jiex njiec ndo wuov อาจารย์ Fuqv Hin wuov nor haaix mbuo nyei mbuox nor haaix gaax daaih song daaih bun yie doqc nzengc yaac orqc. Ndo wuov ih hnoi naaiv la'gaax yiem naaiv Sainyab nyei ndie, jiex Mboc Gauv, jiex ndo wuov เมืองห้วยทราย nor haaix, jiex laangz mbuo Iu-Mienh laangz maaih caux norm laangz nyei ninh mbuo gaax fungx daaih orqc. Yiem jiex ห้วยมะเขือ nor haaix, สีเมืองงาม orqc, ndo wuov ป่าสัก ห้วยทรายน้อย orqc. La'gaax yiem naaiv Sainyabuli nor haaix yietc zungv ninh mbuo gorx-youz se gorngv ninh mbuo maaih hnyouv ninh mbuo oix fiou fim longc gong-daqv longc yiem gong, ndo wuov tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh ziec mv kang nyunc naaiv, ziec ndo wuov aengx taux ziec ndo wuov mbuo ziec mv kang zipv naaiv se daaih tov laengz zingh gorx-youz mbuo. Mopv dangh naaiv nyaanh, naaiv dongh wuov saeng-mingh zipv daaih Meiv Guoqv nyei nyaanh wuov. Se daaih duqv hapv se daaih laengz zingh gorx-youz mbuo yietc zungv. Mopv bun wuov คณะกรรมการ nyei oc, mienh muoz duqv buatc liuz se daaih gorngv wuov hnangv naaiv nor mbuo zoux nyungc mv baac zoux ชัดเจน orqc, mv zeiz la'guaih zoux. Se daaih bun ndo wuov saeng-mingh baeqv naaiv buang deix baav waac bun gorx-youz mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh naaiv, bun saeng-mingh baeqv naaiv buang waac bun gorx-youz mbuo ninh mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh gapv hnyouv naaiv. Hov, ih hnoi nor mv baac longx hnyouv mienh muoz. Saeng-mingh longx hnyouv ที่สุด cuotv รายการ bun mbuo muangx. Liuz gorqv ih hnoi naaiv saeng-mingh nyei jiex hnyangx nyei hnoi, 12 hlaax 11 norm hnoi naaiv kuv hnoi, saeng-wangc hnoi, maaih fing maaih sokv nyei hnoi, tang jiex hnyangx pormv. Liuz mienh muoz daaih ndutc ndutc mv maengx lorqc, mbuo cuotv รายการ nyei naaiv ziangx liuz hitv dangh gorqv bieqc mbuo nyei gong, hopv diuv nyanc orv cun-cun orqc, เครื่องเสียง dang nzoih. Liuz jiex mingh liuz gorqv gorngv taux mbuo mienh muoz doic bun zinh bun nyaanh nyei jauv-louc orqc. Liuz tov buang gitv mbuo yietc zuangx Iu-Mienh, zaangc cien haac zaaic, zaangc gorx haac youz, gorngv daaih mbuo gox lunx haiz yiemc mienh, m'sieqv m'jangc yiem njiec naaiv deic-bung ziouc dingh ih hnoi naaiv kuv hnoi tov buang waac bun mbuo. Buang lingh gengh duqv lingh, buang singx duqv singx, buang haaix nyungc mbuo gengh duqv haaix nyungc, buang jiem buang nyaanh buang bun mbuo haaix nyungc naaiv teux waac duqv nzengc. Longx sutv ih hnoi naaiv hnoi longx. Liuz gorqv tov laengz zingh taux mbuo bun zinh bun nyaanh mv deix orqc. Liuz gorqv tov laengz zingh taux mbuo mangc รายการ nyei mienh. Liuz gorx yietc zungv tov laengz zingh caux ninh mbuo yietc zungv คณะกรรมการ. Liuz gorx tov laengz zingh taux ninh mbuo goux miuc nyei mienh. Liuz gorx ninh mbuo douc dongh mienh oc, yaangh sai-diex, lungh zaangc zuangx fin sai-diex. Liuz gorx tov laengz zingh taux yietc zungv sipv mienv mienh, zoux sai mienh, tengx jienv gorngv wuov jiex hnyangx jiex haaix nyungc mbuo gorx tengx nzoih nzengc. Liuz gorx tov laengz zingh taux Namh Dorngv laangz 12 fingx Iu-Mienh yiem njiec naaic. Liuz gorx tov laengz zingh taux ninh mbuo laangh ziouv naaiv mbaanv orqc. Liuz gorx jiex mingh liuz gorx bieqc buang waac bun mbuo deix dien orqc. Liuz se daaih saeng-mingx ih hnoi naaiv buang waac bun mbuo naaiv gengh maaih lingh maaih singx nyei hnoi ndaix. Buang mbuo gengh duqv longx orqc. Mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh nyei mienh, dauh dauh bun ninh gengh duqv longx ndouv. Liuz gorx mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh tengx ceix gong-daqv tei gong-daqv njaangh deix orqc. Gorx daaih maaih camv aqv. Ih hnoi naaiv gorx gorngv bieqc dongh ninh mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh daaih jiex Bienh Hungh zipv liuz jaauv wuov mbuo 12 fingx Iu-Mienh nyei nyunc orqc. Houv daaih duqv 2 hnyangx 3 hnyangx aqv, nqaeqv COVID orqc. Liuz mbuo mienh oix zuqc lomh nzoih dongh hnyouv hnangv naaiv. Mbuo mienh gorngv sienx mienv naaic hnangv haaix nor dongh naaiv. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo maaih dorngx kaux deix, mv zeiz ceng. Maaih dorngx kaux, maaih dorngx bangc, lungh zaangc nor mangc buatc hnangv maaih zeqc naanc daaih hoic mbuo 12 fingx Iu-Mienh aqv. Gaanv njiec daaih heuc mbuo Iu-Mienh ceix miuc an jienv taux hnoi, mbuo se daaih heuc duqv taux ninh mbuo tengx mbuo dongh naaiv. Liuz yietc zuangx Iu-Mienh oix zuqc bieqc hnyouv, lomh nzoih dongh hnyouv oix zuqc lomh nzoih ceix, lomh nzoih tengx jienv doix dongh buoqv naaic. Liuz mbuo mienh naaic mv dungx bungx guangc ndouv. Liuz gorx tov buang gitv mbuo yietc zuangx 12 fingx Iu-Mienh cuotv zinh cuotv nyaanh mv deix. Cuotv daaih liuz, jaauv liuz mv norm nyunc yaac bun mbuo gorngv wuov, yiem louc aqv cing-gitv, yaangh louc aqv baengh orn. Buang nzuonx mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh gorngv wuov cuotv zinh cuotv nyaanh yaac longx. Gorngv wuov yiem gormx naaiv lungh ndiev mbuo Iu-Mienh dauh dauh bun ninh duqv longx ndouv. Cuotv zinh cuotv nyaanh deix yaac duqv longx. Mv cuotv zinh mv cuotv nyaanh deix saeng-mingx buang daaih mbuo duqv longx caux jienv. Liuz dih hnoi mbuo zuqc dongh hnyouv hnangv ninh mbuo nor ndouv. Mv zeiz njaaux ndouv, mv zeiz gorngv bun ndouv. Liuz gorx buang gitv mbuo bun ninh horpc jaa mienh ding jiu bieqc siang-ninh siang-fuix loz-hnyangx jiex liuz jiu bieqc siang-hnyangx bun mbuo wangc jiex loz-hnyangx. Bun ninh zornc jiem bun duqv, zornc nyaanh bun ziouc, saeng-eix bun wangc baeqv diuc haengh wangc jaa zoih maaih zanv nyieqc zoih maaih tim kuv nyienh aqv, tim kaeqv kuv kaeqv tim bieqc mbuo gorngv wuov jaa zoih daauh zaangc mbuo nyei muonh nyieqc orqc, gorngv wuov horpc jaa mienh ding. Buang nzuonx bun mbuo dauh dauh bun ninh zornc duqv jiem duqv nyaanh camv-camv, mv bun daaix zei, mv bun daaix naanc. Jiex mingh liuz gorx buang nzuonx bun mbuo maaih siouc nyuonh jiepv zaangv, mv gorngv gox lunx haiz yiemc mienh, bun ninh duqv zaangc yunh jiepv zaangv, bun ninh ndongc muoqc dangh saeng, ndongc suiv dangh liouh, ziangh duqv baeqv lengh ninh fuix. Liuz jiex mingh liuz, gorngv wuov yungz naamh bun heng, yungz nyouz bun wangc, dorh dorn bun longx, dorh jueiv bun longx, yungz sieqv bun nzueic, yungz dorn bun nzueic, yungz sieqv bun guai, yungz dorn bun guai. Jiex mingh liuz gorx buang bun mbuo gorngv wuov maaih siouc nyuonh jiepv zaangv. Diuc diuc gorngv mbuo hnamv haaix nyungc duqv haaix nyungc, gauh longx mbuo hnyouv hnamv daaih wuov, mbuo tengx jienv ceix nyungc horngh liuz gorx tengx jienv ziec norm nyunc, buang nzuonx bun mbuo nduoh ndongh aqv nduoh doic, ziex cin ziex baeqv hnyangx bun mbuo fun-faqv duqv longx. Ndouv, fu'jueiv naamh nyouz dauh dauh bun ninh duqv longx, zoux jien zoux zeqv zoux luangh zoux fongc, bun mbuo gorngv wuov hoqc haaix nyungc, fu'jueiv hoqc haaix nyungc bun ninh duqv haaix nyungc. Hoqc zoux jien yaac bun ninh duqv zoux jien, hoqc zoux haaix nyungc yaac bun ninh duqv zoux nzengc orqc. Mbuo hnamv daaih nyei jauv, longx nyei jauv naaiv lungh ndiev bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh duqv longx nyei naaiv deic-bung ziouh dingh lungh ndiev seix zaangc, bun mbuo Iu-Mienh hlang jienv mingh, guai jienv mingh, longx jienv mingh, benx jienv mingh. Ndouv, bun mbuo gorngv wuov dauh dauh naaic, bieqc daaih mangc mbuo รายการ deix gorqv bun ninh maaih fing maaih sokv, jiu bieqc siang-hnyangx dauh dauh kuv fing ziux kuv sokv nzie, siang-fing njiec daaih ziux jienv, siang-sokv njiec nzie jienv, bun mbuo njien-youh njien-heiv, dauh dauh bun ninh duqv longx. Hoz hnoi bun dauh dauh bun benx jaa haauh fuqv gueix, zoux haaix nyungc yaac bun ninh haengh wangc. Lomh nzoih zuqc dongh hnyouv, mienh muoz-doic aac. Ih zanc gorqv buatc mbuo dongh hnyouv aqv, yiem naaiv mingh aengx gauh dongh hnyouv loz ndouv. Liuz Saeng-Mingx tov laengz zingh mbuo yietc zuangx Iu-Mienh baengh orn. Liuz hitv dangh mbuo aengx gorngv camv nyungc bun Kamsai aengx buang i joux orqc, yietc dauh buang deix ndouv. O, se daaih, laengz zingh camv orqc, gorx-youz mbuo, mbuo 12 fingx Iu-Mienh, mv gorngv yiem ndaaih nyuonh ndaaih kuv, mv gorngv yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, mv gorngv yiem Nyic Guoqv orqc, gorngv ninh mbuo maaih kuv cuotv fim cuotv eix, gapv hnyouv gapv za'eix, gapv zinh nyaanh daaih tengx mv kang jiex mv kang Bienh Hungh zipv jiex mv kang nduov 12 fingx Iu-Mienh nyei nyunc, bun gorx-youz mbuo yietc zungv cuotv zinh cuotv nyaanh, cuotv 100,000, 200,000, biaa biaa saenx jangx laanv, cuotv 1000 mbaatv, 2000 mbaatv, cuotv 20 dollar, 50 dollar, 100 dollar, yaac bun gorx-youz mbuo cuotv nyaanh yaac bun ninh mv laai wuonh nor, gorx-youz mbuo cuotv loz-hoz hnoi bun gorx-youz mbuo zornc duqv jangx baeqv laanv, jangx cin laanv, jangx ziepc dollar, cin dollar, jangx waanc dollar orqc, jangx saenx mbaatv, 200,000 mbaatv, jangx laanv mbaatv nyei, sui nzuonx bun nduov gorx-youz mbuo, bun gorx-youz mbuo cuotv loz mv deix nyaanh tengx nduov ninh mbuo 12 fingx Iu-Mienh jiex loz mv kang nyunc, nduov jiex loz mv kang nduov Bienh Hungh zipv loz-hoz hnoi, bun gorx-youz mbuo yaac bun ninh zornc jiem yaac bun ninh duqv jiem, zornc nyaanh yaac bun ninh duqv nyaanh, maaiz maaic saeng-eix haaix nyungc yaac bun ninh duqv hingh oc. Nduov maaih deix nduov yungz jai yungz mbiauz yaac bun ninh yungz mbiauz yaac bun ninh buangv njaangh, bun ninh yungz jai yaac bun ninh buangv zeix, bun ninh yungz ngongh yaac bun ninh buangv laanh, bun ninh nduov dorn-jueiv dauh dauh yaac bun ninh muangx waac ziangh horngh, bun ninh nduov, bun ninh duqv dorn yaac bun ninh guai. Haaix deix mv gaengh maaih nduov dorn haaix duqv dorn yaac bun ninh guai, duqv sieqv yaac bun ninh nzueic, bun ninh nduov mv gaengh dorng jaa wuov deix yaac bun ninh lorz duqv cai-doix, muangx waac ziangh horngh, kuh yiem njien-youh, bun dorng jienv jaa puix jienv seix wuov deix yaac bun ninh dorng jaa yaac bun ninh benx seix, jangx ndiangx yaac bun ninh benx gemh, jangx horngz yaac bun ninh maaih wuom orqc. Nduov maaih gox wuov deix yaac se daaih bun maaih ziepc zaangv maaih siouc nyuonh yiem taux dorn-jueiv fun-faqv duqv taux baeqc nyeic ninh fuix mingh orqc. Se gorx-youz mbuo yiem go yiem fatv gapv hnyouv gapv nyaanh daaih jiex mv kang Bienh Hungh zipv jiex nduov jiex mv kang 12 fingx Iu-Mienh nyei nyunc loz se bun gorx-youz mbuo dauh dauh nyanc hnaangx yaac kuv, hopv wuom yaac gaam, bueix mueic yaac njormh, hnyouv hnamv haaix nyungc yaac bun ninh duqv haaix nyungc, bun nduov njien-youh kuh yiem kuh nyanc oc. Se daaih laengz zingh camv gorx-youz mbuo gorngv gapv jienv hnyouv, gapv jienv nduov za'eix orqc, gapv jienv zinh gapv jienv nyaanh daaih tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh jiex mv kang 12 fingx Iu-Mienh nyei nyunc naaiv, houv daaih camv hnyangx aqv. La'gaax zuqc ih hnyangx naaiv jiex zipv se daaih tov laengz zingh camv se daaih aengx taux nduov gorngv taux mbuo mienh, mbuo jiex zipv naaiv 14 orqc, gorngv haaix dauh mingh nor, gorngv yiem go yiem fatv ndaaih nyuonh ndaaih kuv gorngv haaix dauh duqv haiz nor, muiv jiex taeqv naaic 14 orqc, jiex nyunc 12 fingx Iu-Mienh nyei nyunc naaic, 12 hlaax 14 la'gaax aengx jiex zipv naaic dongh hnoi orqc. Loz aengx 15 wuov hnoi haaix dauh mingh mbouv guaax wuov deix wuov nor, yiem ndaaih nyuonh ndaaih kuv, yiem go yiem fatv orqc, gorngv haaix dauh duqv haiz duqv hiuv lorqc, gorngv mingh jiex guaax nor, gorx-youz mbuo mingh mbouv guaax wuov dongh 15 dongh hnoi naaic ninh mbuo jiex orqc. Gorngv gorx-youz mbuo zuqc mbenc jienv ga'naaiv mingh, se daaih mbuox deix dien gorx-youz mbuo. Se daaih laengz zingh camv, se baeqv maaih haaix nyungc gorngv. Kamsai gorngv liuz aengx taux Saeng-Mingx gorngv orqc. Ih hnoi naaiv gorqv รายการ ndaauv deix nyei lorqc. Gunv bieqc daaih muangx ndouv กดไลค์ กดแชร์ maiv haih ndaauv ndongc haaix lorqc. Mbuo mienh gunv muangx taux dorng se daaih hiuv. Muangx gouv gorqv muangx bun dorng orqc, sipv mienv gorqv hoqc taux bun ninh dorng mingh se daaih haih sipv nor mienh gorngv. Muangx mbuo gorngv waac gorqv muangx dorng cingx hiuv duqv ninh mbuo gorngv haaix nyungc. Ih hnoi naaiv Saeng-Mingx cuotv daaih gorngv mbuo Iu-Mienh waac bun taux lunx wuov deix gorqv duqv haiz, haiz yiemc mienh duqv haiz, mangc duqv lunx wuov deix ninh mbuo gorqv muangx gaax Saeng-Mingx gorngv waac hnangv haaix nor ni. Saeng-Mingx gorngv gouv hnangv haaix nor ni. Saeng-Mingx naaiv ninh jienh gorngv gouv. jienh gorngv leiz, jienh gorngv ธรรมะ, jienh gorngv haaix nyungc. Zoux haaix nyungc ninh cingx gorngv ninh hnamv 12 fingx Iu-Mienh, hnamv zuangx mienh, hnamv gorx, hnamv youz, hnamv cien, hnamv ceqv. Maaih haaix nyungc longx ninh dorh daaih gorngv bun muangx. Maaih haaix nyungc yaauc ninh daaih mbuox gorx mbuox youz. Mv bingx orqc. Mv zeiz hnangv mienh gorngv loz-hnoi fai ih zanc aqv loz-hnoi, o, jiex ndoqv maaih mbiauz ninh ganh mingh zorqv nyanc nzengc liuz cingx mbuox gorx-youz gorngv diuh ndoqv maaih mbiauz, mv zeiz ndoqv. Ceng Mingx hnyouv mv zeiz hnangv naaic ndoqv. Wuov jiex ndoqv maaih mbiauz gorqv gengh maaih, ninh mbuox gengh duqv nyanc. Gorngv huaav yunh zouc biouv zuoqc norqc ndutc ndutc gengh maaih norqc. Ceng Mingx mv zeiz gorngv wuov nduov gorx-youz ndoqv. Liuz ih hnoi naaiv se gorngv i joux bun ninh mbuo lunx wuov deix muangx gaax duqv orqc. Gox lunx haih yiemc mienh muangx duqv nzengc. Mbuo mienh gorngv taux hnyangx aqv nor, taux hnyangx naaiv mbuo zuqc mbenc zinh mbenc zeiv daaih bun mbuo nyei ong-taaix, mbuo zaangc mienv mienh naaic, mbenc daaih bun mbuo nyei jaa-fin, dongh wuov loz-hnoi wuov mbuo zaangc daaih wuov orqc. Mbuo mienh gorngv ong gux dieh maac, dongh ninh mbuo nzuonx seix wuov deix wuov. Dongh ninh mbuo mv gaengh nzuonx seix wuov deix naaic mbuo gorx zuqc hnamv. Ndouv, gorngv bieqc ธรรมะ nor nungx, gorngv deix dien naaiv ธรรมะ nor janx waac, mbuo mienh gorngv heuc gorngv deix dien leiz nor. Mbuo mienh yiem seix zaangc naaic maiv maaih haaix nyungc camv. Ceng Mingx mv zeiz njaaux ndouv, gorngv benx ธรรมะ, benx gouv, benx leiz bun mbuo muangx. Haaix dauh oix joux waac nongc, mv oix gorngv mv benx nyungc. Haaix joux zeiz nongc, haaix joux mv zeiz liuz mv longc ndouv, tengx jienv zorc ndouv. Liuz mbuo mienh naaic, mbuo zaangc mienv mienh naaic, taux hnyangx liuz taux 7 hlaax 14 mbuo zuqc mbenc zinh mbenc zeiv daaih bun mbuo nyei ong-taaix. Mienh oix zuqc bangc mienv, mienv oix zuqc bangc mienh. Njiec wuom mbuo zuqc bangc nzangv. Maaih wuom mbuo cingx ban duqv nzangv mingh. Mbuo mienh zaangc mienv mienh naaic, mbuo gorngv oix zuqc bangc mienv dongh haaix, heuc mienv cui mbuo. Liuz mbuo naaic mienv bangc mbuo dongh haaix, mbuo zoux zinh zoux zeiv, mbenc zinh mbenc nyaanh, zeih gorngx wuov, zeih maaz wuov, bun ninh mbuo yiemh gen. Ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh longc, ninh mbuo cingx tui duqv mbuo. Ninh mingh haaix ninh gorqv, naaiv Saeng Mingh mv buatc lorqc, da'fin njiec daaih gorngv. Ninh mingh haaix mv baac ninh zuqc cingv cie cingv nzangv. Ninh maaih nyaanh liuz ninh cingx cui duqv fun-faqv, cui duqv dorn-jueiv oc, yiemh gen wuov, mienv wuov oc. Liuz gorngv maiv zinh maiv nyaanh naaic, ninh gorqv maiv qaqv daaih cui mbuo naaic. Haaix dauh gorngv lungh zaangc fin njiec zunh lungh ndiev liuz ninh zunh daaih zanc Saeng Mingh dorh cuotv รายการ. Liuz mbuo mienh naaic zuqc mbenc zinh mbenc zeiv camv deix dien bun ninh mbuo yiemh gen, ninh mbuo maaih nyaanh longc. Mbuo yaangh gorqv maaih nyaanh longc, ninh mbuo cui mbuo ndeic. Mbuo mienh naaic gorngv maiv nyungc tengx mbuo naaic, zoux haaix nyungc gorqv aqc ndouv. Saeng Mingh naaiv keiv zoux jiex, zuangx ndoih maaic, zuangx lai maaic, uix mbiauz maaic, maaic nyungc zoux nzengc. Zinh ndaangc naaic ninh mv sienx mienv orqc. Zoux haaix nyungc yaac maiv duqv nyanc. Zuangx maeqc yaac mv nzueic hnangv mienh nyei. Zoux saeng-eix janx yaac maiv longc ninh nyei ga'naaiv. Ga'naaiv baaih nyei ndau nzangc nzangc nitv jienv doic, longc mienh nyei mv longc mbuo nyei. Ho, zoux mingh zoux daaih Saeng Mingh ค้นคว้า naaiv lungh ndiev aqv. Zoux gau mangc buatc haaix buonc mienh sienx mienv longx orqc. Hnyangx-dong sipv mienv zoux dorc daix dungz gong bun mienv nyanc. Bun mienv nyanc dongh haaix mbuo siangx mienv wuov ndeic. Liuz mbenc zinh mbenc zeiv mbakv camv camv. Saeng Mingh jiex hnyangx longc nduqc norm jai nzuonx nqaang aac. Zeiv deix dien hnangv. Zoux haaix nyungc yaac mv duqv nyanc. Zoux gau zuotc dongh ninh mbuo mbenc zinh mbenc zeiv camv bun ong-taaix wuov orqc. Hnyangx-dong maaiz dungz daaih, o, bun yiemh gen ninh mbuo duqv nyanc duqv hopv. Mbuo yaangh mienh yaac duqv nyanc. Heuc gorx heuc youz laangz zaangc mienh ndutc ndutc caux ninh nyanc, buang waac bun ninh. Ho, ninh zoux haaix nyungc yaac ร่ำรวย. Zoux saeng-eix yaac buatc duqv nyanc, zuangx mbiauh zuangx maeqc yaac buatc duqv nyanc. Saeng Mingh buatc maaih nyungc aqv zuotc nyungc. Mienh gorngv dongh naaiv maaih nyungc liuz zuotc seix zaangc naaic hnangv naaiv. Liuz zuotc jienv dauh mienh zoux. Ho, zuotc jienv ninh gengh sienx mienv, gengh hnamv mienv, hnamv mbuo nyei ong-taaix, hnamv mbuo nyei zong-zei hei douh. Zoux haaix nyungc yaac duqv nyanc. Zoux saeng-eix yaac duqv nyanc, mv zeiz nduov ndouv. Naaic Kam Sai gorqv hiuv laeh, Saeng Mingh yiem ໄຊຍະບູລີ mv nduov haaix dauh lorqc, Kam Sai zueiz jienv naaiv. Maiv maaic, maaic lai maaic miev yaac duqv maaic. Mv gorngv zoux haaix nyungc aqv. Uix mbiauz yaac longx, uix haaix nyungc yaac longx, zoux haaix nyungc yaac longx, dangv jienv ร้านอาหาร yaac gengh duqv maaic. Mv zeiz ceng ndov, gengh duqv maaic leiz. Weic gorngv Saeng Mingh sienx mienv daaih gengh hnamv mienv, hnamv mbuo nyei ong-taaix, hnamv mbuo nyei zong-zei haaix douh yaauh. Jiex mingh ninh Saeng Mingh aengx hnamv miuc, ceix miuc, hnamv fin-jaa. Naaiv tengx jienv ninh mbuo zoux ninh mbuo gong cuotv รายการ, zoux haaix nyungc gengh haiz wangc, zoux haaix nyungc gengh haiz duqv nyanc. Nzuonx nqaang maiv taux nyaanh longc, ih zanc gorqv maaih nyaanh longc saav orqc. Nzuonx nqaang naaic gengh, oix maaiz ลำโพง daaih bungx muangx gorqv mv maaih. Loz-hnoi hnamv gau gengh se ziex hnyangx. Mv zeiz ceng ndov, gorngv bun muangx. Liuz yiem mbuo hnamv fin, hnamv mienv, hnamv seix zaangc, hnamv zoux longx, gorngv gouv bun mienh muangx, zoux haaix nyungc gengh haiz ziouc mienh muoz gorqv hnamv mbuo. Maaih deix ninh mbuo bun taux zinh nyaanh mbuo sung nyuv ส่งเสริม bun mbuo orqc. Dorh daaih cuotv รายการสร้างสรรค์ ninh nyungc-nyungc longx. Saeng Mingh gorngv gouv gorqv maaih mienh hnamv Saeng Mingh naaic dongh haaix, Saeng Mingh gorngv daaih niauv hnamv mbuo ndeic. Liuz Saeng Mingh gorngv gouv naaiv gorqv maaih mienh hnamv. Mbuo mienh naaic zoux longx liuz, mienh gorqv hnamv, mienv gorqv hnamv. Yiem yaangh nyieqc leiz fih hnangv. Mbuo yiem seix zaangc mbuo zuqc hiuv duqv hnamv gorx hnamv youz. Taux hnyangx mbuo gorqv geu zuqc lorz dungz daix daaih heuc gorx-youz daaih caux mbuo nyanc, buang waac bun mbuo, dungx nqemh qiemx. Buoqv naaic gorqv ทำบุญ, bun orv mienh nyanc, bun diuv mienh hopv, ทำบุญ nzengc, ceix miuc ceix watv ceix waa zoux buoqv gong-daqv nyei jauv orqc. Hnangv mbuo cuotv รายการ naaiv ทำบุญ nzengc. Hnangv Saeng Mingh zueiz jienv gorngv waac gorqv ทำบุญ ndov. Liuz mbuo mienh naaic buatc haaix dauh zoux haaix nyungc longx naaic gunv zuotc ninh. Zoux waaic mv duqv zuotc ndaix. Buatc ninh zoux haaix nyungc longx gunv zuotc. Hnangv jangx Saeng Mingh gorngv, dauh loqv ninh zoux haaix nyungc duqv nyanc, mbuo mangc gaax ninh zoux haaix, mbuo zuotc jienv ninh lotv, mbuo corc duqv nyanc. Haaix nyungc mbuo zuotc mv benx mv dungx zuotc ndaix. Buov in gorqv mv dungx zuotc. Hopv diuv naaic mv gorngv orqc. Buov in buov ndie-biouv naaiv mv dungx zuotc. Daaih Saeng Mingh njaaux haaix dauh ndov gorngv cuotv รายการ hnangv. Liuz mbuo mienh naaic zuqc zuotc dongh longx hnangv lorqc. Liuz ih hnoi se daaih buangh mbuo mienh muoz-doic gormx naaiv lungh ndiev Saeng Mingh nyei ngaan ih hnoi naaic, mbenc jiex hnyangx ndeic gorngv waac camv dien lorqc. Mv zeiz hopv diuv ndov, mv gaengh hopv diuv ndov. Liuz tov laengz zingh oc. Liuz bun Kam Sai gorngv i joux, zuqc baav Saeng Mingh gorngv camv daaih ninh maiv ziangh hoc duqv gorngv ndeic. Hnangv naaiv maah. O, hnangv gaax Saeng Mingh gorngv ih hnoi naaiv gorngv daaih ga'yaauc nyei orqc. Lauh lauh maaih duqv gorngv mbuo Iu-Mienh waac bun mbuo Iu-Mienh muangx orqc. Maaih haaix nyungc gorngv gorqv mv benx haaix nyungc. Hnangv yie se daaih aengx gorngv deix dien, camv jienv baeqv nyei waac mingh, yie nangc haih gorngv ndongc haaix. Mbuo mienh se da'yietv daaih orqc, mbuo se gorngv mbuo mienh naaiv maaih maa se daaih maaih gorx maaih maa daaih maaih mbuo orqc, maaih ong maaih gux se daaih maaih mbuo nyei gorx mbuo maa orqc. Liuz mbuo aengx maaih mbuo nyei ong-taaix, liuz se daaih aengx maaih mbuo nyei ong mbuo nyei gux orqc. Liuz naaic mbuo zuqc nduov hnamv nongx orqc, mbuo zuqc nungx daaih zuqc hiuv hnamv hnangv naaic ndaangc orqc. Liuz hnangv ninh mbuo ih zanc naaiv jiex hnyangx naaiv, mbuo gaax mbenc daaih orqc, maaih dauh saeng dauh buonv zaangv laaih hlo faix deix gorqv mv benx haaix nyungc orqc, siangx daaih mbuo nyei, bun mbuo nyei nduov ong orqc, bun mbuo nyei ong-taaix mbuo, bun mbuo nyei jaa-fin mbuo ndongc haaix orqc, duqv ninh mbuo duqv zinh duqv zeiv duqv nyanc duqv hopv. Ninh mbuo gaax nongx hnyouv lorqc. Mbuo benx fun benx faqv benx dorn benx zueiv, gorngv haaix dauh zoux duqv taux hnangv naaic, ninh mbuo nduov ninh mbuo yiem gen gaax nongx hnyouv. Mbuo mienh naaiv mbuo sienx haaix nyungc gengh sienx, sienx liuz se daaih duqv nongx. Gorngv mbuo zoux haaix nyungc naaic mbuo guaih kungx kungx gaang gaang orqc, sienx deix mv sienx deix, guaih mingh dam mienh gorngv, mingh ndiev ndoqv zorqv mbiauz, yie gauh mingh, mingh mienh duqv mbuo yaac mv duqv naaic. Mbuo mv zuotc mienh zorqv mbiauz mienh. Maaih deix hnangv naaic orqc, la'gaax napv nungx se daaih mbuo nyei nduov wuov, hnangv janx gorngv nor, nongc deix dien maengc nyei orqc. Mbuo mienh la'gaax nongc deix dien maengc nyei, la'gaax mbuo jienh ndae, la'gaax dongh dauh mienh ninh haih, ninh cuotv seix daaih ninh haih mangc, ninh haih hiuv dauh mienh ninh daaih maengc nongx deix nyei lorqc. Gorngv ndau wuov ninh cuotv seix daaih yiem ndapv nung se cuotv seix yiem taux domh mienh diex maac yiem Mienh Janx la'zaa gorngv เชื้อสาย wuov orqc. Mbuo nyei ndau haaix jauv mienh, haaix jauv mienh wuov. Gorngv ninh cuotv seix daaih ndau wuov njiec dongh jauv mienh, njiec la'dangc mienh aqv, la'zioux mienh aqv, njiec zuqc deix mienh, mv baac ninh ndau wuov domh mienh diex maac gaax maaih banh zeic nyei, maaih tun maaih horn bun orqc. Ninh mbuo domh mienh gauh nongx nyei cuotv seix daaih hnangv dauh naaic ninh ganh gauh maaih well deix, ninh haih mangc haih juotc orqc. Mbuo mienh naaic, gorngv mbuo gengh gorngv mingh cuotv seix zuqc ndau wuov ผู้ที่ ninh ndau wuov, hnangv nor, ผู้ที่ ninh ba'laqc wuov haic nor, gauh kouv nyei mbuo mienh naaic. Ninh ndapv nung daaih zuqc ndau wuov nongc buonv-zinh deix. Mbuo mienh naaiv maiv buonv-zinh gaax gengh zoux hnyungv duqv. Yiem naaiv ih zanc lungh ndiev naaiv hnangv zinh ndaangc lungh hnoi zoux liangx zoux ndeic haaix dauh henv loh, maaih deix henv gaax zoux gaax mv duqv camv. Naaic mbuo mienh aengx daaih gorngv yiem norm maengc orqc nor. Se daaih dauh dauh mbuo Iu-Mienh se daaih i norm hlaax naaiv benx hlaax jomc aqv. Gorx-youz se haaix jiex dauh jiex hnyangx se daaih mangc gaax baeqv maaih haaix nyungc gorngv sai yie naaic gorngv deix la'kuqv hnangv. Se daaih ndau wuov ih hlaax nyieqc naaiv, o, haaix dauh maaih gorx-youz muoz-doic camv se ndau wuov hnoi-hnoi ndau wuov duqv nyanc orv hopv diuv. Haaix dauh gaax daix dungz gong hlo nyei hnyangx daaih. Mbuo mienh hnamv doic mv lopv tun. O, maaih gorx-youz ninh mbuo to daaih naaiv naaic, siangx mbui haic oc. Se daaih ndau wuov bun baeqv gorngv maah. Meih mv baac mienh lunx mienh haih gorngv duqv mienh waac ndongc naaiv camv, weic longx haic. Liuz Saeng Mingh Saeng gorngv i joux oc, bitv daaih รายการ aqv. Ndau mbuo cuotv รายการ daaih lauh dien aqv. Liuz mienh muoz-doic naaic mbuo gorx-youz ndau zuov jienv oix faaux naaiv daaih, yiem deix ขอบเขต daaih เต้นรำวง aqv saah. Liuz hitv mbuo cuotv รายการ nyaatv เวลา. Liuz gorx tov laengz zingh ndau mbuo mienh naaic gorngv taux zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv naaic, naaiv ninh se hnyangx nzengc aqv oc. 12 hlaax nzengc aqv. Liuz gorngv deix dien bun mienh muoz-doic muangx, mienh gorngv, O, zoux haaix nyungc cingx maaih zinh maaih nyaanh? Loz-hnyangx jiex liuz bieqc siang-hnyangx mbuo zuqc dangv jitv dangv jai, nongc hnyouv. I gox zuqc dongh hnyouv dongh za'eix, mv zeiz njaaux ndouv. I gox mv dungx nzaeng jaax, mv dungx mborqv jaax. Loz-hnyangx keiv mborqv jaax liuz bieqc siang-hnyangx mbuo mv mborqv aqv. Guangc nqoi mv dungx mborqv aqv. Guangc ganh loz-hnyangx mingh ndouv. Keiv nzaeng jaax caux doic ni, caux auv caux nqox caux fu'jueiv, yietc binc hnyungv yietc binc mbuo guangc ganh loz-hnyangx mingh aqv. Bieqc siang-hnyangx nyei jitv jai mai, mbu'nziu dongh loz lorqc. Oix zuqc nongc แนวคิดใหม่ naaic nor gorngv, แนวคิดใหม่ naaic bien duqv ndouv. Hnangv lui nor tiuv duqv, แนวคิด tiuv duqv hnangv lui nor, daaih mbu'nziu dongh loz, sin dongh loz, แนวคิด tiuv duqv, lui tiuv duqv. Liuz mbuo zuqc mangc gaax haaix nyungc haih duqv zinh duqv nyaanh. Liuz mbuo zuotc jienv zoux, buatc mienh zoux haaix nyungc saeng-eix maaiz maaic ni, mbuo gorqv zuotc jienv zoux gorqv duqv aqv nyaanh. Buatc mienh zuangx ndiangx-ndoih duqv nyaanh, mbuo gorqv zuotc jienv. Naaic mv baac au daaih ดินฟ้าอากาศ oc, lungh zaangc nyei mbiungc ndaix tengx mbuo naaic mv baac gorqv siangx nyei lorqc, mv baac mv benx nyungc. Zoux saeng-eix faanh mbuo mv dungx zoux saeng-eix dorngc maaiz ga'naaiv daaih mienh nongc nyei ga'naaiv naaic mv baac mv benx nyungc. Zoux saeng-eix mienh naaic, gorngv mbuo maaiz dorngc ga'naaiv mienh mv nongc mbuo nyei gorqv mv duqv maaic. Liuz mbuo zuqc haih zoux haih maaiz haih maaic, saiv zinh saiv nyaanh, mbuo gorqv zuqc haih longc nyaanh. Hnangv nor mienh gorngv, yie gorqv haih longc, meih gorqv haih longc nor, longc nyaanh. Haih longc aengx haih siou. Mv dungx longc nzengc mbuo nyei banh zeic oc. Mbuo banh zeic ndongc naaiv nor, mbuo jaa nyaanh, mbuo saiv nyaanh, jaa nyaanh, jiex ndaangc mbuo banh zeic nor, mbuo mv haih lorz mv duqv nyaanh. Mv maaih ziangh hoc maaih nyaanh ndouv. Naaiv gorngv bun lunx wuov deix กำลัง lorz ประสบการณ์ ndeic. Liuz mbuo mienh naaic zanv duqv cingx haih maaih, yiem jienh, yiem haih zoux, zorc cie gorqv duqv nyaanh, maaiz maaic gorqv duqv nyaanh, zuangx lai zuangx miev maaic duqv nyaanh nzengc, buov taanx maaic gorqv duqv nyaanh. Yiem mbuo jienh, yiem mbuo zoux, yiem mbuo haih haaix nyungc zoux haaix nyungc, ถนัด nyungc zoux haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc gorqv duqv nyaanh. Mienh muoz, faanh yiem jienh nor, lunx wuov baan oix longc nyaanh, o, mv aqc lorqc, zoux m'zing laic. Buatc mienh zoux haaix nyungc mbuo zuqc zuotc, oix zuqc mangc. Gorngv mv zoux m'zing laic lorz mv buatc nyaanh ndouv mienh muoz. Kungx bueix jienv lungh hnoi, bueix jienv nyanc nziaaux nyanc mba'hnoi nor mv baac, o, naaic mv gorngv mbuo haaix dauh lorqc. Gorngv mbuo bueix jienv daaih mv mangc mienh zoux haaix nyungc zuotc nyungc naaic gengh aqc duqv nyei. Zinh ndaangc saeng-mingx gorqv zoux douc ga'naaiv lueic la'bueiz jienv, o, ih hnoi yie dongh maaih nyaanh aqv lorqc. Yie mingh ndu mor gorngv, o, maengc longx dingc aqv, saeng-mingx naaiv. Saeng-mingx nzuonx daaih bueix jienv beuqv maiv duqv nyaanh. O, naaic maengc longx oix zuqc zoux, zoux cingx duqv ndov. Maengc longx gorqv zuqc zoux cingx duqv. Mbuo mienh naaic haaix dauh gorqv maengc longx nzengc lorqc, taux faanh zoux liuz daaih duqv aqv. Maengc longx nzengc mbuo mienh naaic, zoux liuz ninh duqv aqv deix. Gorngv mbuo mv zoux naaic maengc longx mv baac mv duqv ndov. Maengc waaic gorqv mv duqv, maengc longx gorqv mv duqv. Porv waac hnangv naaic naaic ninh zoux haaix nyungc nor, mbuo mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv gueic jei yietc nyeic lorz zinh lorz nyaanh. Liuz mbuo mienh naaic i gox zuqc hnamv doic liuz zornc nyaanh cingx duqv. Gorngv hnoi-hnoi nzaeng jaax naaic, o, maiv ziangh hoc zornc nyaanh, maiv henh hnyouv. Zornc daaih naaic mv duqv, ih hnoi guangc doic aqv, oix zuqc mbaeng zinh mbaeng nyaanh, maiv henh hnyouv zornc gorx. Zoux bun mbuo naaic liemh hnaangx mv oix nyanc, wuom mv oix hopv. Jienv maengx mienh gorngv jiex hnyangx hopv diuv nyanc orv, ninh daaih hnyouv mv longx aqv, caux mborqv jienv jaax yiem naaic, o, mv goetv ndov mienh muoz. Naaiv gorngv taux bun mienh muoz doic muangx hnangv lorqc. Mv gorngv bun haaix dauh. Liuz mbuo mienh keiv mborqv jaax gorqv mv dungx mborqv aqv. Keiv hemx auv hemx nqox hemx doic gorqv mv dungx hemx. Naaiv lungh zaangc ninh mbuo gorqv njiec daaih njaaux ธรรมะ saeng-mingx liuz saeng-mingx aengx dorh cuotv รายการ. Mbuo mienh naaic zoux longx naaic duqv leic. Zoux longx caux auv gorqv duqv leic ndov mienh muoz. Gorngv zoux longx caux auv ndortv buonv ndaix, ziangh muonz juangv ndaix. Liuz auv mv zouv hnaangx bun mbuo nyanc gorqv ndortv buonv. Zoux longx caux gorx caux youz caux muoz-doic nor, mbuo maaih orv maaih diuv nyanc nyei, haaix hopv nyanc, mbuo taux mbuo deix mv ndortv buonv. Weic hnangv naaic mienh gorngv zoux longx liuz duqv leic oc. Hnangv saeng-mingx gorngv waac bun mbuo muangx naaiv, mv duqv nyungc mv baac mv benx nyungc lorqc. Tov laengz zingh mbuo mangc saeng-mingx mv baac daaih longx hnyouv aqv. Mv gorngv heuc mbuo zoux nyungc lorqc. Mbuo mv nqemh mangc saeng-mingx gorngv waac naaiv, o, saeng-mingx a'hneiv sutv buang gitv bun mbuo zornc duqv nyaanh camv-camv ndov. Nyanc hnaangx yaac kuv, bueix mueic yaac njormh, baengh orn daaih taeqv ndeic, siang-hnyangx aac, njien-youh daaih taeqv ndeic. Haaix dauh mangc liuz saeng-mingx naaiv, o, bieqc siang-hnyangx zoux nyungc gengh wangc ndeic. Ndov, dauh dauh bun ninh gu'wuov dongh hnyouv dongh za'eix, hnamv doic hnamv gorx hnamv youz, dongh guangc mbuo zungh zuei hei douh, taux hnyangx oix zuqc mbenc daaih siangx mienv bun mbuo ong-taaix ndeic. Naaiv gorngv hnangv lorqc oc, maaih deix ninh mbuo hiuv lauh. Hnangv naaic maah, liuz bun gamh sai gorngv joux ปิดท้าย oc, รายการ saeng-mingx mv baac gorngv camv aqv. Laengz zingh ndov. Laengz zingh orqc, gorngv camv haaix joux mbuo gorngv mingh benx daaih nongc gauh lomh nzoih nongc, haaix joux mv benx nongc se bun njaaux buonc nqoi orqc, bun mbiungc liemh nqoi, torngx nqoi gorngv waac, njaaux waac nor haaix. Se daaih laengz zingh mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem go yiem fatv orqc, yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Nyeic Guoqv, yiem ndaaih nyuonh ndaaih kuv ih hnoi mbuo cuotv รายการ daaih se daaih laengz zingh gorx-youz mbuo yietc zungv gapv hnyouv, gapv zinh gapv nyaanh daaih jiex kang ndo wuov, Bienh Hungh zipv ndo wuov, jiex kang 12 fingx Iu-Mienh nyei nyunc loz se daaih laengz zingh gorx-youz mbuo camv lorqc. Se daaih gorx-youz mbuo haaix dauh maaih zei maaih naanc haaix nyungc mv nongx loz torngx gan loz ninh loz fuix mingh nzengc aqv. Bieqc siang-ninh siang-fuix loz maaih siang-fing daaih ziux siang-sokv daaih nzie jienv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh zoux haaix nyungc youc jiex bun ninh, zoux haaix nyungc youc duqv bun ninh, maaih mengh maaih hoc bun ninh kuh yiem kuh nyanc, njien-youh nyanc hnaangx youc kuv, hopv wuom youc gaam orqc. Bingh haaix ndau se daaih maaih fing maaih sokv ziux nzie jienv. Se daaih tov laengz zingh gorx-youz mbuo yietc zungv. Baengh orn mienh muoz-doic, haaix hnoi maanc buangh mbuo laengz zingh.